Anhte a nta masha ni Karai Kasang hpe tsawra ai hkrit hkungga let asak hkrung wa lu na matu, anhte ni gara hku galaw ra na ta? Karai Kasang a mungga hta anhte rau sha jawm n-gun la ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun n ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Dai ni Karai Kasang a chyeju hta anhte kalang bai hkrum tsup let rau sha Karai Kasang a mungga hpe jawm hkam la na matu, ga baw hku na gaw, mungga madat ga ngu ai ga baw hte rau anhte rau sha jawm n-gun la ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrun lam, anhte a dinghku, anhte a nta masha ni, kaji kaba yawng hkra hte, Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra let, Karai Kasang a myit ra ai hku na, Karai Kasang hpe kamsham let asak hkrung wa lu na matu gaw, dai ni anhte langai hprai, dai ni mungga lu da sai nang ngai wa hpa baw galaw ra na ta? Dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte mahtai jawm tam ga. Rai yang gaw, Chyum laika langai mi hpe anhte rau sha jawm madat hkam la ga. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 10, kaji 17 hpe hti na re. Dai rai nna, kamsham ai gaw na la lu ai kaw nna, na la lu ai mahtang gaw Hkristu a mungga a majaw pru wa ai. Ni, anhte a nta masha ni, anhte a kashu kasha ni, Karai Kasang hpe tsawra chye wa na matu, Karai Kasang hpe kamsham chye wa na matu, Karai Kasang hpe kamhpa manoi chye wa na matu, anhte langai hprai gaw Karai Kasang a mungga hpe madat nan madat ra ai. Hpa majaw da nga yang e, nang gaw tsun na sai, dai rai nna, kamsham ai gaw na la lu ai kaw nna, dai ni anhte kamsham ai gaw, hpa baw da, Karai Kasang a mungga na la lu ai kaw nna anhte kamsham wa re. Dai majaw, hpa baw ra ai, Karai Kasang a mungga madat na matu grai ahkyak ai. Dai ni anhte kashu kasha ni hpe anhte kaji ai ahkying ten kaw na, Karai Kasang a mungga hpe woi madat ra. Karai Kasang a mungga hpe anhte shanhte hpe madat shangun ra. Anhte kanu kawa ni nan nan, anhte mungga lu da sai anhte ni nan nan, dai ni mungga woi madat ra. Dai mungga woi madat yang she, hpa baw lu wa na, shanhte dai mungga hpe na wa shaloi, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe na re wa shaloi, mungga gaw asak hkrung ai re majaw, shanhte a asak hkrun lam hpe galai shai shangun ya lu ai. Dai majaw, hpa baw galaw na ahkyak ai, mungga madat na ahkyak ai. Na la ai kaw na re majaw, anhte gaw hpa baw hpe grau na madung da na madat na matu dang, Karai Kasang a mungga hpe grau madung da na madat na matu re. Ya dai ni anhte madat gaw madat ai, shani shagu, ahkying aten shagu anhte madat ai, rai timung, Karai Kasang a mungga hpe nau n madat ai, mungkan lam ni hpe hkrai anhte grai madat ai. Mungkan a sharin shaga ai lam, mungkan a tsun ai shiga ni anhte grai madat ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe gaw anhte dai rap n madat ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam na hpa baw rai wa ta nga yang, dai ni mungkan lam sha anhte kaw grau law wa. Hpa majaw law ai, anhte na ai nan mungkan lam sha anhte grau na taw re majaw, anhte a kata gaw mung mungkan lam sha grau hpring wa. Karai Kasang a mungga hpe nang na ai lang law wa jang, nang na asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga hte hpring jat wa na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a kasha ni hpa majaw myit n su ai, hpa majaw anhte a kasha ni Karai Kasang hpe n hkrit ai, hpa majaw anhte a kasha ni Karai Kasang myit ra ai hta asak n hkrung ai ta nga jang, anhte kanu kawa ni nan nan, anhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga n woi madat ai majaw re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mi gaw, mungga madat ga, mungga madat ga, woi madat ga, anhte a kasha ni hpe. Shanhte n hkraw ting madat ga, mungga n ka madat ai wa hpe mung anhte mungga woi madat ga. Dai ni n-gun jaw mi ai. Dai majaw, mungga gaw hpa baw tsun dat nga yang, na la lu ai mahtang gaw da, Hkristu a mungga a majaw pru wa ai. Dai ni anhte na la lu ai gaw, Karai Kasang a Hkristu a mungga, dai hpe anhte hkam la, na la ai, anhte dai hpe galoi mung madat yang, dai ni anhte a asak hkrun lam ni grau grau na tsawm htap wa na ra ai. Hpa majaw, dai mungga gaw anhte a asak hkrun lam hpe shatsawm ya re, dai mungga gaw anhte a asak hkrun lam hpe shading sharai ya, dai mungga gaw anhte a hkrun lam rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw shi a baw tsun ai, Yesu gaw lam gaw ngai rai nga ai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu ngu ai gaw mungga re, mungga mung Yesu re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam, dai mungga ngu ai Yesu a nsen, Karai Kasang a nsen ga hpe anhte madat jang, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, hkrun lam rai nga ai Yesu anhte hpe lam woi na re. Tengman ai hte asak mung dai mungga hta sha re. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam, anhte nta masha ni, Karai Kasang hpe tsawra hkrit hkungga ai dum nta masha ni byin tai wa na matu, Karai Kasang hpe tsawra let, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang a mungga de asak hkrung ai nta masha ni byin wa na matu gaw, dai ni anhte hpa baw galaw ra ai, Karai Kasang a mungga anhte madat ra nga ai. Dai ni anhte mahkawn madat ai, shiga madat ai, mungkan lam ni anhte hkaja ai, madat ai, dai ni mung anhte madat ga, rai timung, grau madung da na anhte madat na matu gaw, Karai Kasang a mungga re. Karai Kasang a mungga hpe nang madat ai, nang na ai law magang, na na asak hkrun lam gaw chyeju byin magang sha re. Anhte a kashu kasha ni mungga na ai lang law wa jang, mungga na, mungga na, ahkying aten shagu hta Karai Kasang a mungga nsen hpe na taw rai yang, na a kashu kasha de a asak hkrun lam grau na chyeju byin na ra ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a mungga madat ai gaw gade ram anhte a ntsa hta akyu nga a ta nga jang e, dai ni anhte kani dawn dabang hkan e, dai ni anhte nawku hpung hku na hpaw ai kani dawn dabang hkan e, anhte sa yu yang, anhte sakse ni grai mu lu na re. Kani dawn dabang kaw du ai kani ya ni, shanhte hpe Karai Kasang a mungga sharin ya, Karai Kasang a mungga hpe shanhte hpe aten shagu, Karai Kasang a mungga hpe shanhte hpe tsun dan yang, shanhte a asak hkrun lam hpe galai shai ya lu gaw, dai Karai Kasang a mungga rai wa ai. Karai Kasang a mungga hpe na na, shanhte na asak hkrun lam hpe shanhte gaw ngwi ngwi shingdaw yu, Karai Kasang a mungga madat, madat, madat yang, shanhte na asak hkrun lam ni wa tsawm htap wa, shaman chyeju byin wa, galai shai mat wa. Dai majaw, dai ni n-gun jaw amyu gaw, dai ni na a dinghku masha ni hta, na a nta masha ni hta, kaning re manghkang nga ai? Hpa ma byin yang byin taw ga, Karai Kasang a mungga hpe shara jaw u, Karai Kasang a mungga madat u, Karai Kasang a mungga hpe shara jaw u. Dai aten hta na a dinghku nta masha ni, na a kashu kasha na chyeju byin na ra ai. Nang hta shaman chyeju byin ai zawn, na a dinghku hta shaman chyeju byin na ra ai. Dai majaw, mungga madat ga, mungga hpe anhte shara jaw ga. Dai mungga, anhte na asak hkrun lam hpe shara la mat jang, anhte galoi mung Karai Kasang a nsen ngu ai mungga hpe anhte na taw rai jang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, dai ni hte ni grau grau na, tsawm htap galu kaba wa ai, mu lu ai lam, n mu lu lam mahkra hta galu kaba tsawm htap wa na, shaman chyeju byin ai asak hkrun lam rai na ra ai, ngu na tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai ni nye na asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte chyeju dwi gaw ngai hpe kaji ai ahkying ten kaw na, Karai Kasang a mungga hte sharin ya ai. Ngai n kam madat ai rai timung, Karai Kasang a mungga hte ngai hpe tsun dan ai, lakawn ai, sharin ya galoi mung tsun dan ai. Dai shi a mungga, shi tsun dan ai mungga dai ni, Karai Kasang a mungga ni na ai lang law wa yang, anhte a nye a kraw hta dai mungga rawng wa ai shaloi, asak hkrun lam hta laklai ai shaman chyeju ni hpe hkam la lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a dinghku hta, anhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga woi madat ga, Karai Kasang a mungga hpe anhte a dum nta hta, anhte a dinghku hta shara jaw ga. Dai rai yang, na na asak hkrun lam, na a dinghku, na a kashu kasha ni hta shaman chyeju mauhpa hkam la lu na re, ngu na dai ni tsawra ai nu wa ni yawng hkra hpe mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, anhte langai hprai Karai Kasang a mungga hpe ja ja madat ga, Karai Kasang a mungga hpe shara jaw ga, yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Ndai mungga gaw yawng a asak hkrun lam hpe chyeju jaw ai, ninghtoi jaw ai mungga rai u ga, yawng hpe chyeju kaba sai.